Nih bang umpannya nih. Ya. Oh, yuk, mampus hampir ya, hampir jatuh. Nah, nih umpannya nih ya. Di kepala bang, aturan. Selesai, ekor aja. Kumok gila teh gue. Cepet lah, nanti mati. Oh aman, ini 1 jam muntahan. Oh, nah, Pasang anti sangkutnya lagi kangkung. nanti sangkut. Kangkung. Pucuknya ditumis. Pucuknya tumis saja. Anti sangkut. Anti sangkut. Anti sangkut. Mata pancing buat ya buat. Itu gimana lah cangkok ini? Depan mati. Bawahnya. Aduh.